I vekpi in shalom. A gingzaw deuh in khatvei lai. Khut beng ziahziah ni, Topa pahtawina pia ziahziah ding. Praising, praising. Topa Pasian in nang le na khang shalom nopna thupha tawh hong sulzuih ta hen. I kiangate limtak en in ah kiho ni in ah, ka muh ngei khempeuh lak nang hoih sa pen ing na kici ziahziah vo guai. Halleluiah. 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 Lai Siangtho in ah Pasian phal loin kuaman an ne tui dawn thei lo ci hi. Topa phalna om ahih manin nang tuni hih tengah om thei hi teh. Halleluiah. Paunak Lai Siangtho sungah a hun liana dawn theihna pen ngunpek tungah khamtang belhthuah tawh kibang hi ci hi. I nuntakna sungah Pasian in nisim naisimin ei a dingin na hoih khat ta gelden a, tua hun tua hunte na matkhak leklek pen ngunpek tungah khamtang a belhthuahthuah na hi hi. Pasian kammal a kipulak lian ciang nang a ding hun hoih pen khat hi ta a, na ngaih ding hi ci-in tel a, na va ngaih nak leh nang khamtang khat belhthuah hi ta hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu Jerusalem ah hong lut hi. Mite awng ziahziah in ah Jesu pahtawi-in Hosana ci-in ah awng uh hi. Tua laitakin makaite in ah, Jesu aw, na za hia? Tua awng ngeingai ta khawlsak o, ci hi. Topa Jesu in hihte khawl leh suang awng ding ci hi. Ot hun laitakin nang na ot ding thupi hi. Na ot kei leh a kul lo khat hong awng ding hi. Hei! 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 Ki-ap hun a tun ciang ki-ap in. Tua ahih nak leh kul lote ki-ap lo ding hi. Na khat peuhpeuh a hun na neih theih nak leh ngunpek tungah khamtang a belh thuahthuah hi ta hi teh. Halleluiah. Khut bengin hun hoih hong pia i Topa khatvei pahtawina pia ziahziah lai ding hi. Praising. Mimal khat sim Topa na thakin hopih ciat ta hen. Tutung Topa na pawlpi tungah Jubilee pawi pia mawk ahih manin hampha mahmah hi hang. Na dangdangte i lungsim hong suak hunin kisem thei hi. Jubilee cih pen koi Jubilee bawl sin vua kici thei lo. Vaipi khat, hun khenpi khat a lut kul hi. Tua ahih manin hampha mahmah hi hang. Hih bang ding mah a na gel a, hih bang ding mah eite hong lamto i Topa Pasian in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tak ka lungsim sungah Amazing Grace, committee-te sungah Topan a na piak kammal hun tom khat la in ah i kikup dingin ka lungsimah hong om ahih manin tua thu kikum khawm ding hi hang. Late 111, tang 4na ah, amah in phawk tawntung dingin a lamdang nasepnate hong bawl a, Topa dikin hehpihna nei hi. Amah in phawk tawntung dingin a lamdang nasepna hong bawl hi. Tua pen a hehpihna lian mahmah hang hi, ci hi. Hehpihna in phawk khat hong ngahsak den hi. Halleluiah. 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 Hehpihna i cih pen a Greek ah charis ci hi. Tua pen kilawm lopipi a ngah, ahih kei leh kilawm lopipi a piak khong cih pen hehpihna kici hi. Amazing ci-in ah hih tengah kisuang hi. A Kawl lai tawh ka et takteh ka lungsim hong lawng mahmah hi. အံ့ဖွယ်သော၊ မယုံနိုင်လောက်အောင်ဖြစ်သော cih pen amazing kici hi. I nuntakna sungah lamdang sia i cih pen hehpihna sung bek a om hi. Uphuai lo lianga hong piang, kilawm lo lianga eite tung hong tung ding thupha hamphatna i cihte in ah zawi khat nei a, tua pen hehpihna zawi bek pana kingah ding ahi hi. Tua ahih manin hehpihna i cih pen man ngen lo a hong kipia bek hi lo, kilawm lo pipi a i ngah pen hehpihna kici hi. Halleluiah. Halleluiah. I sanggam Sihzangte in ah tua hehpihna i cih pen amau Pasian thusiamna hi ci-in ah lekkhia uh hi, laisan uh ah. Tua pen ka ngaihsutsut cianga ka lungsim hong lawng phadiak ahi ve. Pasian thusiamna hi ci ahi ve. Hehpihna i cih pen kua thusiamna hi a? Pasian thusiamna hi. Mihing in zong hehpihna nei, Pasian in zong hehpihna nei. Mihing hehpihna le Pasian hehpihna kibang ngiat lo. Mihing hehpihna i cih pen a ciangtan khat om. Mat 40 ngah dinga laihuan mah pe law in laihuan. Lai a huan leh mat 40 a ngah nadinga 35 ngah in mat 5 kisam. A tanpai siamahnu in ah a lungnuam lo lua in ah siapipa kiang pai, "Siapipa aw, ka lungnuam kei lua," ci. "Bang hang?" "Mah pe law lai kia," ci. "Bangzah ngah hia?" ci. "Mat 5 kisam," ci, 40 a ngahna. Amah pen ka khan sung ua pil pen, a siam pen, thu a mang pen, sia siamahte mai hong vil thei pen, na khat peuhpeuh a thei pen. Laihuan sima khatna ngah den kei, tutung cianga ke maw? "Bang hisak nuam na hia?" ci siapipa in. "Ong le ut ing," ci. "Tua hi leh na khut sungah mat 15 hop theihna nang a sia a tanpai na hih cianga nei teh hawm in," ci. "Aw le," ci-in mat 5 a behlap leh mah pe law lai ong hi ci. Tua hi leh a siamahnu i thusiamna mat 5. A sitsuk, a sitsuk, a sitsuk leh tua sang naupangte lakah mawng ngapih khat pai ci. A mat ngah teng a gawm suksuk, a gawm suksuk leh beem ngah. Khat zong mat lak thei ding om lo. Siamahnu hong pai leuleu, siapipa kiangah, "Sia aw," ci-a va kap kei. "A bang hi mawk hiam? Ka sang naupang lakah sang dangte tawh kidem ding ci leh ka muan pen ke mawk hi." Singkung suan ding ci leh a khatna a suan. Siate hong tun ciang vaidawn lianlian. Nisim a letsong hong puak, a lungduai a thumang ngiat, sang sungah laihuan neute zong a khatna a ngah den kei. Sitbanna nei lo, tu-in ah lai ke mawk hi. Hong hehpih in ci siapipa kiang, a tanpai siamahnu in. Tua hi leh nang mat 15 huh khuan om hi ve. Huh o ci, mat 15 a huh leh ke veve. Bang hiam cih a ngahsa tawh a gawm ciang a 15 mah. Ama ngah khempeuh beem. Siamahnu hehpih zawhna in mawng ngapih hong sak zo lo. Mihing hehpih theihna in ah mi khat level khan thei lo. Ahi zongin Pasian hong hehpihna in ah beem a ngah mawng ngapih pen hong sak zo hi ci. Halleluiah. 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 Tua pen hehpihna kici. Mihing lampang pana kingah thei hehpihna pen amah tua ci zaw deuh, tua ci zaw deuh, tua ci zaw deuh ahih cianga ci-a a kan a tat khat sungah a kihehpih thei hi. Ute naute, Topa Pasian in eite hong hehpih ciang na hih theihna kanvala Topa hong deihsakna in hong hehpih zo hi. Pasian i thusiamna in ah nang thusiam lohnate khuplet zo hi. Tua pen hehpihna kici hi. Topa in mimal khat sim a thakin hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Efesa lian 2 neu 8na ah Pasian hong hehpihna na upna hangin gupna na ngah hi ci hi. Tunin gupna i ngahna, tawntung nuntakna i ngahna, Pasian tanu tapa le gamluahza i ngahna pen hehpihna na up ciang ahi hi. Na up mana hong kihehpih hi lo hi. Hong hehpihna na up ciang nang gupna a ngah thei na hi hi. Hong hehpihna na up ciang nang a khangto ding na hi hi. Hong hehpihna na up ciang nang a hau ding na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian hong hehpihna in mihingte hehpih zawh lote zong zozo a hehpih zo hi. Tua pen amazing grace kici hi. Hih thu pen Lai Siangtho in a gen ciangin hih bangin gen hi. Roma lian 5 neu 16na ah Pasian i hong hehpihna le mi khat i mawhna a hatzia kibang lo hi. Khialhna khat a om ciangin dan thuak hen ci-in thukham in thu khen a, khialhna tam taktak om taleh maita hen ci-in hehpihna in thu khen ci hi. Hehpihna le thukham in a thukhenzia kibang lo hi. Tayatu ci kibang napi in, ahi zongin tua tayatu cipa mah in mawhna tawh thu a khen ciang, thukham tawh thu a khen ciang mawhna khat om taleh dan pia pah a maisak thei lo hi. Ahi zongin hehpihna tawh thu a khen ciang khialhna tampi tak om taleh maita hen ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, thukham i cih pen mihingte in Pasian adingah a sepsakna uh hi a, hehpihna i cih pen Pasian in mite ading hong sepsakna pen hehpihna kici hi. Tunin vantung na tun nadingin i pawlpi hi lo hi. Vantung na tun nadingin nangah kinga lo hi. Pasian hong hehpihna Jesu tung bekah kinga hi. Halleluiah. Tua hehpihna na tel ni ni a kipanin leitungah na kamsiat hun ni om nawn lo ding hi. A nuai-ah hih bangin gen hi. 20na ah, khialhna a tam semsem nadingin thukham kipia a, ahi zongin khialhna a tam mahmahna munah Pasian hong hehpihna lianzaw hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Khialhna bangin tamsak hiam cih leh thukham in tamsak hi ci. Thukham om kei leh khial cih bang om lo. Hi li a si siau le lai. Tuni pen nai 6 le langa biakna kipan dia kici ahi ve. Facebook ah, online ah i tangkona zong nai 6 le langa biakna kipan ding ci thukhun khat kinei ta. Nang tektek 6 le langa tung lo pah phot. Kei zong tung lo lai. Sia Khaipite bang kei sanga zekai zaw lai ahi ve. I vekpi a kimawh khin ahi ve. Bangin hong mawhsak? I bawl thukhun in hong mawhsak ahi. 27 nitak a kipan crusade om ding kici hen la, a kipat ding kigen kei peuh le thai ciang na pai hang khial lo na hi ve nong. Amen. Tua hi leh bangin ei hong mawhsak den, bangin nang hong sungkawk den, bangin na khialhna tamsak? Thukham hi ci. Thukham in khialhna tamsak a, ahi zongin khialhna a tamna Pasian hong hehpihna lianzaw lai hi. Khut bengin tua Topa pahtawina bia ziahziah ni. Praise Him. Tua ahih manin ute naute aw, Pasian hehpihna pen nang ginat lohna sang lianzaw. Topa nang hong maisak zawhna pen na hoih lohna sang thupi zaw. Topa nang hong telsiamna pen na ginat lohna sangin lianzaw hi. Tua pen hehpihna kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hehpihna om kei leh kua in Pasian mai-ah ding ngam mawk ding hi hiam? Amazing grace. Topa hoih. Amen. Amen. Bang sang bang lianzaw? Mawhna sang hehpihna lianzaw ci uh, bang sang bang lianzaw? Na ginat lohna sang bang lianzaw? Na hoih lohna sang bang lianzaw? Na mawhna sang bang lianzaw? Maisak zawhna kici hehpihna lianzaw hi. Amen. Amen. Piandah gun. Sia Nangno in a va suak hai khat tawh. Bangzah ngah? Hai khat ngah pah. Tua tak cianga Sia Khai in a va tawi leuleu. Mi tatte tuipua mawtaw kalan 3600 tawh. I siapa Sia Khai in kalan 3600 ngah maw. Piandah gun. Kei hong kisawl leuleu ahih cianga, tawi veve ding ahih kei, ahih nak leh kei kilehleh ngap kei ngei cin ken. Setpi naseh nga kong khat a bul a koih lian sun tawh zan tawh paih tawh dup cih taka dup. Ko kiangah dup to kaih cianga tui bang nak tam lua in hong luang suk in a mun lai khut suk bang hong tum suk zawzen. A hiang i piandah gun them zong kang tuam lo ai. Them zong kiam tuam lo ai. Kuan tam ngah zaw, ken tam ngah zaw, a gunna kiam tuam lo. Pasian in nang hong hehpihna lian mahmah hi. Mi pawlkhat in hai khat cia la a, pawlkhat in mawtaw khat cia la a, pawlkhat tenah ama adingin lakpi in la a, Pasian kiangah kiam tuan lo hi. Wow! Hey! Halleluiah! Tua zah Pasian hong hehpihna lian ahih manin, tunin tua hehpihna nang bangzah in la, bangzah in tel, bangzah in sang, nang hamphatna hi mawk hi. Tua pen man ngen lo a hong piak hi zen hi. Amen. Amen. Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Dena kong gen mah bangin hehpihna i cih pen Pasian in mihingte ading a hong sepsak pen hi a, thukham i cih pen mite in Pasian ading a sepsak pen hi. Cin ngei lo ding hi. Pasian in ei a hong sepsak hehpihna hi den hi. Kumpipa khat va pai, a gam sung it lua, a gam mite ngai lua ahih manin, kei sathau tawh nisimah an ne, nisimah aircon nuai-ah om, bangmah kitangsap nei lo, tua leh ka gam mite tua bangin a nungta uh hi a, lunghimawh lua ahih manin, a nasempihte a sawl hi. I gam mite a dam uh hia, ci-a a dot ciang, hoih hi, kumpipa, i gam mite nuamsa mahmah hi, dam uh hi, cidam uh hi, ci den kei hi. Ahi zong kumpipa i lungsim kisaina pen nuam thei lo hi. Ni khat ni ciang hong khensat hi. Note khempeuh in na puan uh sawh unla, gam mite puandan silh un. Amah zong kumpi puan sawh in, mi mawkmawk puan silh in, a gam sung uh pen lettuih a hong vil hi. Khua khat khit khua khat a pai ciang a gam mite zawng lua, kumpipa kapkap mah hi ci. It lua, deihsak lua ahih manin, Lamka bom khat hong tun tak ciang khutdawh ngen khat mu maw? Tua khutdawh ngenpa kiangah va pai hiam? Aman na na mu lo lai, mittaw hi lai. Khau ip khat silh. A sam pen kum 70 khatvei zong kihiat ngei lo. A khamul, a nakmul, a mukmul khempeuh a vek a kizom mang khin. Miksite khahpi namsiate in bua tom zihziah. Kheging a zak ciangin kei hong hehpih un ci-a awng. Tua awnna aw a zak ciang kumpipa om thei lo, a sakol tung pan hong tuaksuk. A kiangah va pai. Limtaka khutdawh ngenpa en. Kumpipa kap ngeungeu. Na sa lua. Kumpipa in ah a ballpen dokkhia in, a check lakhia in, tua a check tungah dollar billion 1000 at hi. A hai sungah khesuk lian hi. Hih pa in ah pil mahmah, hat mahmah in, kum 70 a suah kipan na sem leh kum 70 a a tunin zong a thaman ding tua zah ngah lo ding. Thalawh zawh loh ding kumpipan pia ek maw? A nasemte in ah na sum piakhial teh, kote nangawn sun tawh zan tawh nang a dia na sem a, ihmu lo liang kong sepsak uh. Hih zahzah hong pia ngei kei teh. Khial teh, ngaihsun kik in kumpipa aw a cih leh khial keng. Ken ka piak pen hih khutdawh ngenpa le ka letsong piakte na etkak uh ciang kilawmsa lo lua na hih man vua kei a khial a hong bawl hi uh teh. Ken billion 1000 ka piak tak ciang amah en a ka piak hi kei. Kei ki-en a ka kipiak hi. Ama kilawmna enin ken pia keng. Ama pa kei mah hi. Ama kumpipa kei hi. Kei kumpi ka hih manin kei kilawmna zahzah tawh ka piak ahi hi. Ci mawk hi. Pasian in nang le kei a ding hong sepsak pen hehpihna kici. Halleluiah. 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 Tuni-in ah kei mit le kei ngaihsutna tawh vantung tung ding hong kitengsak leh kong khiat kik ding tampi tak om nai ve. Kong tunsak nop vet lo a dil a om lai. Ahi zong Pasian in kei hong dong hi lo. Ama hehpihna tawh nang hong pom a, aman nang hong sang hi. Halleluiah. Na vengte mittangah Pasian mai zong dingin kilawm kei ta lecin Topa nang hong dawn thuah den kei. I kilawm lohna zahkhop a, ama kilawmna zahzah tawh hong piak, hong pom, hong huai, hong maisak, hong telsiamna pen hehpihna kici hi. Tua hehpihna tuni nang le na khang a dinga Topa in letsong a hong pia hi. Tua tungtawnin na hoih tampi tak a ngah theihna i lam phawk ding hi teh. Topa Pasian in mite tungah thu hoih lakin, la hoih lakin ama kiangah zol den kei. Hih tengah Late 111 a neu 4na ah, amah i phawk tawntung nangin hehpihna hong pia ci seng. Na phawk tawntung mana hehpihna hong pia hi lo hi. I phawk tawntung nangah aman hehpihna hong pia hi seng. Ute naute, Topa Pasian in mihingte hong en a, hehpihna hun sungah hehpihna mit tawh hong en hi. Amen. Amen. Luka lian 5na ah bang gen hiam cih leh, Peter in zan thapa-in ngenkhuh hi. Amah pen a nu sungah a om lai peka ngasa mat dan a siampa hi. Khang tampi tak a sepsa uh ahih manin amah siam lua hi. Tua ahih manin tui om ding, nga om ding, ka ngen hoih ding, ka gunkuang hoih peuh in kei cidam peuh leng ka nuntak nading pen lem le taw a ci lel hi. Ama tungah kingah hihna khat tawh zan hun laitak a cih takteh, zan laitaka ngasa mat dan a nuam pen, a lem pen, a nop pen hi. Peter hong pai in ah datmei tawh tuili teng datmei hong det leh ngasate pen tui tungah huih hu dik a lipto ziahziah in, Peter in mei a det tak ciang ngasate in ah, "Good morning." Zanpi a good morning bang ci siseng ve. Tua ciang aman an pawlkhat theh phei. A theh ciang a ngasa bek a dil a om sihsiah a ngen deih taka zalh in ah hong khuh hi. Tawi tul cia khuh phei. A kaih kik leh Pasian hehpihna tawh khat zong awk lo hi ci. Zan thapai khuh a khat zong man lo ci, tua pen hehpihna khat nam khat ahi ve. Tui om ding, gunkuang om ding, ngen hoih ding, ngasa om ding, kei ka cidam peuh leh lemlel tawh a ci pai ciang a, tua peuhmah ngah mawk peuhmah leh a kingakna ama tung i den kei ding ahih manin kiciangtan khat tawh nungta lillel ding Pasian in deihsak lo ahih ciang a hehpih luat mana ngahsak lo ziau ahi ve. Amen. Na kianga te hopih, hong hehpihna zong khat ve tua ci thei zel mah hi ci. Hopih lai hong phawk lua ing. Hong phawk lua ing ci lai o. Halleluiah. Halleluiah. Zan thapai khua, zingsang khuang bak ciang khatvei a tawpna in deihtakin khuh in hong kaihtoh leh ngavok golpi khat awk tuan lo hi. Lungkia dikdekin lawhsam lua mahmah in a ngen hong lakhia in nawhciah mahmah dinga hong kithawi leh Topa Jesu in bo kiang pan na ngak hi. Na man hia ci. Man keng ci. Nga na man hia ci leuleu hi. Man keng ci hi. Topa na dot tak ciang nga bekbek a dong hi lo hi. A hang zong a dong hi. Tui om peuh leh, nga om peuh leh, kei ka cidam peuh leh, sem lo peuh leng lemlel tawh na cih pen a lem hia a ci hi. Tui om, nga om, gunkuang om, amah cidam ngen zong hoih, lem lo ahi lam a man thei ahi ve zan thapai. Amen. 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 Kiangate hopih ni, an i nek mana kinungtai kei in kiphal kei na la kivalh thei ding zong hi kei ci o. Halleluiah. Lem lo. Lem lo. Topa lem o vei ci. Tua hi leh khuh kik o. Nang nong sawl le khuh ning ci. Hong sawl ing ei khuh o ci. Dena amah guat a khuh lai pen ngen pen tawi tultul a van zo ding a khuh hi. Tun pen Topa in sawl ahih cianga aman zong aw le ci a, thumanna tawh hong sawl takteh Peter ta leuleu pen a khut manlang, a kam manlang pawl in hong beng ning a cih leh sagih veve a sui man hi na. Khuh ning ei a cih lian cianga a ngen dong zalh man nawn lo, a lom a lom a khiasuk ahi. A khiatsuk leh Jesu pen na khempeuh i na khimawk ahi ciah Topa sun thu pia lian, ngasa teng kiang thupha ngah nuam peuh ngen sung lut ci lian. Tua cianga ngasate om omna panang lut ziahziah. Peter ngen sungah a lut ding nangawn pen a kong bang hon sai lo ahih ciah amah hong tawm in ah, amah lut nang nong hong tawm in ah. Hua lama, hua lama ngasa innkuan khat bang pen nitak an ne dinga pi in thu ngen. Tua le Jesu aw za mawk ahih ciah a pi in lah amen pia man nai lo. A kiangah tua ta teng tai mang in ah. Nawhlut mahmah in a pi a ngen sung pana a tua taten phone set kik in, pi nang zong nawh patai mengmeng o, lamto kha in ci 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 ci. A dop toh leh gunkuang nih dim val ci mawk hi. Ngaihsun sin vua leh, hoihtak ngaihsun sin. Khatvei khua gunkuang nih a dim ding ngasa a ta zo ngen pen neu ding maw leh. Tua ciahciah ngen gunkuang khat a ta ding maw? Na lamdang pi ahi ve tua pen. A ngen pen a ngeina hi lele. Nupite seng ciang khong a phai. A khuh ciang bek a na lamdang bawl hi lo. A dawh ciang zong bawl lai. Ngasa a teikhiat cianga zong ngasa bei thei mahmah lo hi zaw hi ve. Bei thei lo, bei thei lo. Tuate koi pan hong pai hia? Peter thalawh hi lo ahih manin hehpihna kici ahi ve. Oh! Oh! Peter in ngasa gunkuang nih dim hong ngah tak ciang bang hih dia um nei a, manlang takah a phone a kheh lian, calculator mek lian. Gunkuang khat tawi 1000 le tua hi zanga, gunkuang nih 3000, tawi 3000, tawi khat 5000 tawh tahan zia phaute tuan leng bangzah ngah ding. Tuat kei na sum ngah ding teng buaipih kei dinga ka ngaihsut leh lawm in tuat lo maw? Tua zah a tam ngasa a muh ciang a gunkuang le a ngasa teng nusia in Jesu zui vekvek hi ci. Halleluiah! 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 Nuntak nuntak nang, hauh nang, mavan nang, daupai nang, gunkuangah, ngenah, tui-ah, ngasa, kei siamna, kei atna kinga lo, Jesu a om hi ci-a man tel ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin Thuhilhkikna lian 8 neu 17, 18na ah, ka kamphatna, ka pilna, ka siamna, ka hatna, ka cihtheihna, ka gelsiamna hangin hih nate ka nei hi ci-in na lungsim sungah na khialh loh nang kikem in. Hauhna vang hong pia pen keimah na Pasian ka hi hi ci hi. Halleluiah. Topan vang hong piak ciang beka nate a piang hi bek ei guai. Topa hehpihna om ciang beka nang a ding vaite a piang hi bek ei. Khualzin khempeuh hau lo. A hau khempeuh lungnuam lo. Topa vang piakte bek khangto lungnuam uh hi. A kiangate hopih hong phawk lua ing ci. Amen. Amen. Halleluiah. Tun thu khat lungngai pak leng a ut kai ve. Peter a lawhsapna in Jesu zuisak ahi a, a lawhcinna in Jesu zuisak ahi a. Bangin lawhsapna maw lawhcinna? Hallo. Bangin a lawhcinna in Jesu zuisak. Limtakin lungngai in. Jesu pen eite tungah hehpihna hong pia den pa hi. Hih thulu sungah amah i phawk tawntung nadingin hehpihna hong pia ci. Amen. Amen. Nang hong sat dikdek phot in ah, hong temsak dikdek phot in ah, na liam na baikhia tak cianga, cih nang na theih nawn lo tak cianga, ama kiang na zuat nading hong bawl hi vet lo. Nang cih nang na theih loh cianga, na zuat pan bek hi in ah. Aman na cih theih laitaka ama hoihna na muh ding a ut hi. Mu nuam lo na hih cianga na tem dong a ngak hi bek hi teh. Tua ahih manin Peter Jesu nung a zuisak pen a lawhcinna hi. Lawhsam le ciah vingveng ding. Topa hehpihna in a mite puahto a, Pasian hong hehpihna in eite tha hong guan hi. Lai Siangtho in ci hi. Halleluiah. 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 Hih banga gen ei ve. Titus a lian 2 neu 13na. Tua khit takteh Hebrew 13na ah Pasian hong hehpihna in eite hong thahatsak hi ci. Ute naute, Peter Jesu kiang a tungsak pen a lawhcinna, a lawhcinna pen hehpihna. Topan gawl lo, dan pia lo. A hoihna tawh phong mawk ei ve. Hehpihna kici. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah ka sepna ka bawlna ah, ka maban dingah, ka mavan ka daupai nang khempeuh kei ah kinga lo a, Jesu ah kinga hi cih na tel nini a kipan na lungdamna hong kiguksak thei nawn lo ding ahi ve. Korin masa lian 1 neu 30na ah, tua ahih manin Jesu Khazih pen eite i pilna, eite hauhna, eite maipha, eite sianthona, eite mawhmaina hong suak hi ci hi. Tua ahih manin na pilna pen Jesu hi mawk hi. Na nopsak nang pen Jesu ahi hi. Na gualzawh nang zong tua Jesu mah hi. Roma lian 8:37na, hong it mahmah Jesu hangin tua bang haksatna i tuah laitak nangawn in a gualzo pen deih i suak hi ci hi. Tunin na gualzawh nang bang hun hiam? Tua Jesu hehpihna hang bek a gualzo ding mawk hi lo hiam? Ute naute, i Topa Jesu pen i bangkim hi ci-in na tel nini a kipan na khantoh nang le na maipha ngahna zong Jesu hi ci-in na tel nini a kipan na lungdamna, na lawpna kuamah in gu thei nawn lo ding. Topa mimal khat sim a thakin hong bih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Hehpihna tua zahtakin Peter in hong san ciang, Jesu nusia hi a zui ahi a. Jesu nusia hi a zui ahi a. Ngasa nusia zaw hi a, ngasa a piapa nusia zaw hi a. Lawhcinna, hehpihna tampi hong ngah khak tak ciangin lawhcinna zui ahi a, a lawhcingsakpa zui zaw ahi a. Tuni hehpihna limtaka tel a, tua hehpihna a sang lungtang pen nisima kiniamkhiat ahi ve. Hehpihna a sang lungtang kiniamkhiat den. Hong kihehpih kei le hi thei lo ci a man tel hi. Amen. Amen. Hong kihehpih kei le kei nite ngah lo ding ka hih ciang ci a, hehpihna a sang lungtang kiniamkhiat a, hehpihna a sang lungtang siangtho hi. Na en gige lete maw, hehpihna limtaka a gente a nuntakna zong siangtho taka ang nungta dih uh ahi ve. Amau nei ve. Amen. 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 Topa hopih ciat ta hen. Tua ahih manin tuni na lungsim puak ding zia nangawn hehpihna in hong puah ahih lam phawk ding hi hang. Lai Siangtho in ah hih bangin gen hi. Hong sim pak ning ei guai. Titus 2:13na ah Pasian deihna bang i nuntak theih nading nangawn hehpihna in hong hilh hi ci zen. Pasian hehpihna tua zah a kicing ahihna thu, tua zah in lamdang ahihna thu a tel a, a sangkha mite a nuntak zia ding nangawn uh Pasian deihna tawh kituak a hehpihna in hilh hi ci. I Topa Jesu a kimat khit ciangin a puante kisuahkhiatsak a, galkapte in gatang hawmin hawmkhia uh hi. A guaktangin i Topa singlamteh tungah kithat hi. A guaktang ngiat a kithat hi. Lim i muh tak ciangin etlawm lo uh lai man pacite in a selsak hi bek, a guaktang a kithat hi. Khiatna tampi nei hi. Sabbath ni hong tung leh kitang thei nawn lo ding ahih manin, ni nga ni, nitak nai 6 pan Sabbath kipan ding ahih tak ciang, tua ma-in i Topa nuntakna pa ap hi a man. I Topa si ta hi. Tua hun laitaka thu-um mihaute le Nicodemus zankim laitaka hong pai Judah biakna makai a piangthakpa hong pai in ah, thu-um mite tawh nitak nai 6 a sat ma-in i Topa singlamteh tungah hong la uh a, han ah a vui ding uh ciang mihau mahmah pa in ah i Topa puannan hoih mahmah khat tawh tuam hi. Tua tawh Topa Jesu pen han ah kisial hi. A ni thum ni zingsang, thawhkik ni zingsangin i Topa Jesu hong thokik a, a kitunna puan han ah kinusia. Ama puan taktak galkapte khut sungah om. A kivuina puan han ah kinusia. Ahi zong amah hong thawhto ciang guaktang a tho nawn lo, puan kang thak sitset tawh tho mawk hi. Tua puan kang koi pan a ngah hi ding hiam? Tua puan thak koi pan a lei hiam? Jerusalem ah saibuk ah a lei ding hi leh Jesu phalvak ma tho ta, saibuk kihong nai lo. Saibuk ah a lei hi lo hi. Van ah Pa kiang pana a ngah ahi. Tunglam pana puan thak tawh amah hong tho ahi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong thawh tak ciangin Mary in ah i Topa kawi-in kap. Topa Jesu in hong lawng ken. Van ah ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian tungah kilak nai lo ka hih manin hong lawng ken. Galilee ah pai inla nungzuite tawh ka gensa uh mah bangin tawh kingak ni ci-in ciahsak. A zingsang cianga biakpiakna sungah Topa Jesu thakhatin hong kilang mawk hi. Kong hong lo, kong khak, kong hon kik kul lo, amau biakpiakna laizangah i Topa thakhatin kilang mawk hi. Thomas kiangah i Topa thokik a cih uh leh ka lawn kei leh um kei ning, ka mit tawh ka muh kei leh um kei ning a cih khit phet a i Topa Jesu thakhat a hong kilang ahih manin Topa Jesu hong lawng in ci hi. Zingsang tunga amah a va zuan a Mary kiangah hong lawng ken ci napi-in, hih tengah Thomas kiangah hong lawng in ci mawk hi. Aman mi deidan hiam? Hi lo hi. Zingtung a thawh tungin ah numei kilawngsak lo hi. Numei ahih man hi lo hi. Thawhkikna, leitungah a masa pen thawhkikna anpal Jesu bekin nei ahih manin tua pen Pasian pia nai lo ahih cianga anpal thawhkikna Pasian pia nai lopi mihingin a zat ding hoih lo ahih manin Pa kiangah anpal a piak nai lopi mihing lawngsak lo ahi. Na nuntakna sungah thupha na san ciang na anpalte nangawn Topa na masak ding pen a thupi mahmah ahi hi. Halleluiah. Saizuakte in ah ni khat tawntung a dinga na khot masak pen na anpal ahih manin tua limtakin la unla, thupha pia unla, na siampi na siate kiang uah paipih unla, amau ap unla, thupha ciahpih leucin tua sun tawntung na mabante hong lamdang ding hi. Amen. Amen. Topan hopih ciat ta hen. Jesu in thawhkikna anpal Pa pia khin ta ahih manin hong lawng un ci hi lel hi. Kong hopsawn nop khat om hi. Jesu puan thak khat tawh thokik hi. Tua pen hi kei ka lungsim hong lawng pen. Halleluiah. Tua puan thak a silh ni 40 tawntung nungzuite kiang om lai. Tua puan thak a silh ni a kipanin kikantat thei nawn lo, kiciangtan thei nawn lo, kong hon tektek kul lo, a sungah lut ziau, hon kik kul lo, a pusuak ziau, a ut utna tung ziauziau in thawhkikna pumpi le vangliatna tawh ni 40 nungta hi. Tua pumpi mah tawh Jesu van kai hi. Tua ahih manin amah lunggulh a dangtak mahmah mite kiangah Jesu hong kilah ziauziau pen tua pumpi mah tawh a kah man hong kilak thei hi. Amen. Tua hi leh tua puan koi pan hiam? Van panah a kipia hi. Van puan silh hi. A thalawh a lei hi lo hi. Tunglamate kiang pan a ngah hi. Thu khatin gen ni ci leng, i thalawh zawh loh khempeuh hehpihna bekin hong pia thei hi. Tunin nang zong na puansilh pen Pasian hehpihna hi, hih ka puan pen Topa hong piak hi, ci-a hehpihna puansilh ing na cih theih ni a kipan hehpihna tawh na nuntak theih nak leh thusia lasia a kipan khuahun le hih theihna nang khaktan zo nawn lo ding hi. Halleluiah. Ka thalawhsa ni bangzah ka thalawh ciang ka ngah na cih leh nang hihna panah a piang ahih manin hehpihna hi lo mawk ahih teh kiciangtan lianlian ding hi ta. Tunin na sum na pai zatte zong Pasian hong hehpihna van sum zang ing na cih theih leh thawhkikna puan a silh thei ta na hih manin. Halleluiah. Na masuante hong lamdang ding hi. Khut bengin Topa phatna nei ziahziah ding ni guai. Praising. Mimal khat sim Topa na thakin hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin hehpihna puansilh a, hehpihna an ne a, hehpihna sum zek a, hehpihna mawtaw tuang a, hehpihna saikel tung tuang thei a, na sungtum na pusuah theih a kipan nang bangmah in hong khaktan thei nawn lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Gamlak Vakna 22:12na ah Topa Pasian in Balaam aw, hua Israel mite thupha ka piaksa ahih manin hamsiat thei lo ding hi ta ci ngiat. Topa in ah thupha piaksa Israel mite hamsiat khuan pia lo hi. Jesu Khazih hanga hehpihna ngah a, Pasian ta a suak nang Topa Pasian in kuama hamsiat ding nang phal lo hi. Hehpihna puan silh thei ta in, hehpihna lungtang nei thei ta in, tua tawh kalsuan in, na nuntakna sungah na lamdangte nong zui den ding hi. Amen. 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 Tuni a kipanin na sathau na buah simin aw, hih beh pen hehpihna sathau hi ci-in tel leteh na sathau bing lawi nawn lo ding. I kiangah te hopih ning, phawk lua ing ci o. A gingzaw in khat ve lai. Halleluiah. Halleluiah. Tua zah hehpihna i ngah theihna pen i kilawm man, i hoih man, i siam man hi loin khat hang ahi hi. Bangzah hang? Bangzah hang? Tua pen Jesu hang ahi hi. Lai Siangtho in hih bangin gen hi. Efesa 1 a neu 5, 6na ah, Pasian in Jesu Khazih hangin ama mite ahi dingin eite a hong bawl ding a sehkholhsa hi a. Pasian mi suah nang pen Jesu hang ahi dingin Jesu a pian ma, nang na pian ma nangawn Pasian seh ta hi ci. A sehkholhsa hi a, tua bangin a hong bawl ding pen ama lungtup a utna lian pen ahi hi. Ama i Tapa Jesu Khazih hangin hih bang letsong hong pia hi. Tua ahih manin Pasian hehpihna i phat hi ci. Tuni Pasian ta i suah theihna Jesu hang. Jesu hangah gupna i ngah ding Pasian lungtup lian pen, tua pen letsong in hong piak ci ngiat mawk hi. Amen. Amen. Ei i sepsakna tawh Pasian lungkim zo lo. Jesu sepna bek tawh Pasian lungkim ahih manin tua ding aman sehkhol hi ci ngiat. Siamawl nihna lian 9 neu 1 pan 13na ah David kumpipa in ah kumpi suak a, Hebron panin ah kumpi in sathau kinilhin a mite in kumpi tokhom tawh amah hong koih a kipan David i ngaihsutna pen thu khat ah kisai den hi ci. Tua a ngaihsutna le a lungtang kisaina pen a galkap mangpa hong sam hi. Joab hong pai in, Saul, tua ciangin Saul si ta hi. David thahlup dingah a delhdelh Saul pen si ta hi. Saul i suan le pal kua teng om hiam ci a galkap mangpa dong. Galkap mangpa in ken thei lo ka hih manin a thei ding khat va zong ning ci-in Saul i silapa Ziba va sam. Ziba zong kumpipa mai hong bok lian hi. Kumpipa hong tung ing, na khansau hen ci hi. Ziba, na pu Saul i suan le pal kua teng om lai a, hoih tak gen ci. Tua ciangin Ziba in ah, aw, ka pu tungah David heh luaih manin ah thatlum ding hi ta hi ve maw, a suan a pal teng zong ci-in ah nakpi takin ka a suan a palte a thah nak le kei zong that ding hi ta ci a man thei. Tua ahih manin Ziba lau luan ling keuhkeuh bek hi. Gen meng. Topa aw, nangma mai le Pasian mai nuai-ah zuau ka phuak ngam kei ding hi. Topa Pasian a nuntak mah bangin a man gen ning. Saul, ka pu Saul i tapa, Jonathan i tapa, Saul i tupa, Mephibosheth nungta lai hi. Koi-ah? Lodebar khua Makhir inn ah pu hi ci. Joab pai ci lian. Joab galkap mangpa le galkap tawh pai, tei le hiam tawh pai siahsiah, pai phei. Lodebar khua hong tung ta. Lodebar khua hong tun tak ciangah Makhir inn koi teng zong lian. Hong muh tak ciang Makhir hong pusuak. Makhir hong pusuak. Na inn sungah Saul i tupa Mephibosheth om a om lo? A kianga Mephibosheth in ah za lian ahih ciangah, om lo, om lo ci o. Hehpihna tawh om lo ci o. A huai en le la hehpih huai sa lua. Gen le kithat lian ding ciangah, gen meh. Kei galkap mang Joab ka hih lam na thei a, hih namsau in ah kuamah zahtak a deih lo lam na thei a. Nih vei kong dot kik ma cih ciangah, a i cet leuleu a Mephibosheth in ah, ca ci kei. Galkap mangpa namsau tuk a hong kah tuk, hong kah tuk ciangah inntekpa lau luai tak ciang, aw, soi mah tong, soi mah tong, soi mah tong, soi mah tong. Om mah, om mah, om mah, om mah. Oi, oh, oh, oh. A thu a zong gen thei nawn lo a, a muk ling kei, a lei ling kei a ciang a. Puan kawm ah Mephibosheth zop in ah hong mankhia hi. Mephibosheth pen a pum kawng nuaisiah zaw hi. Saul a sih ciangin Saul le David galkapte kidodo lai ahih manin galtai-ah a bu hi. Manlang takin Mephibosheth hong man uh hi. Tua ciangin Mephibosheth in ah kei hong bang hong lawh ding ci amau thei ta hi. Saul i tupa ka hih manin ka pu tungah a lungkim lohna khempeuh kei tungah hong bawl ding ta hi ciang ci thei manin hehpihna tawh galkap mang zop aw, nong hehpihna tawh ka sih ding veve hih teng hong sisak zaw in. A heh mahmah kumpipa maitang mu ngam kei ning, hih teng hong dawh lum vet un, hih teng hong that lum un ci-in ah papi to takpi kap ngeungeu in thum hi. Zop in ah tal tungah lawn to hi. Mi li in ah zawng tal tungah koih. Lam tawntung hong that ta peuh un, hih teng hong that ta peuh un, kumpipa hehna maitang mu ngam kei ning, hong that ta peuh un ci-a kapkap. Tua kawmkawm leh David kumpipa mai hong tung hi. Kumpipa mai-ah hong khesuk uh hi. Deihtakin leilakah bokcip a, kuamah en ngam loin leilakah bok dildel hi. Ling keuhkeuh hi. Ka bukbuk hangin a suakta zo nawn lo hi tang. Tuni pen kei ka sih ding ni hi ta. Ka innkuanpihte la bangmah vaikhak man lo. Khasia mahmah hi. David hong dingto hi. Mephibosheth, hong en in. Hong en in. Hoihtak hong en in, lau ken. Tuni a kipanin na pu Saul i neihsa a lo, a gam, a inn, a neihsa khempeuh nang kong pia kik hi. Khat zong kisil loin na khut sungah kong ap hi. Ziba, na pu Saul i neihsa khempeuh na pu Mephibosheth adingin tua kipanin kepsak inla, a lote limtakin khawhsak inla, hoihtakin nidangah amau na nasep bangin sepsak kik in. Ci mawk hi. Mephibosheth i ngaihsutna tawh kilamdang lua hi. Tua ciang amah leilakah bok a, uisi tawh a kibang lel, kei tungah hih zah thupha nong bawl nadingin kei a bang hi mawk ka hiam, kumpipa aw, ci-in kam ngeungeu hi. David in hih bangin dawng hi. Mephibosheth, lunghimawh ken. Tuni-a na tungah kong bawl thupha pen nang hanga a bawl ka hi kei. Na pa Jonathan, amah tawh kei kamciam ka kibawl khin ta uh hi. Na pu in thah dingin hong delhdelh a vaihawmhawm lai pekin na pa Jonathan in kei hong it mahmah a, ama nuntakna zahin hong it hi. Amah tawh kamciam kibawl khin ta ka hi uh hi. Aman kei tungah a hoihna zahzah, ama tungah ka lungdamna zahzah, ama tungah ka lungkimna zahzah nang tungah hong bawl ka hi hi. Lungkham ken zong lo, lau ken, ci hi. Ziba aw, na pu adingin limtakin na sepsak inla, ahi zongin na pu Mephibosheth pen ciahpih lo ding hi teh. Hih tengah om ding a, ka tanu ka tapate tawh kumpi sabuai-ah an ne-in kei tawh ka omkhawm ding uh hi, ci mawk hi. Ute naute, David in ah Mephibosheth tungah hih zah thupha a bawl pen hehpihna ahi hi. Mephibosheth in ah David i thupha a ngah nadingin a sepsak theihna khat beek om lo hi. Pumzawpa ahih manin tuihai khat zong suah thei lo. A lungdam nadingin inn khat vei zong phiatsak thei lo. Bangmah lo pa hi. Ahi zongin ama ngah hehpihna khempeuh ama thalawh hi lo a, a pa Jonathan tungah David a lungdam luatna hangin Mephibosheth in hehpihna ngah ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Denin i sim Lai Siangtho sungah Topa Pasian in Jesu Khazih tungah a lungdam luatna hangin eite tungah hehpihna hong pia hi zen hi. Tua hi leh cik ciangin kumpipa Mephibosheth tungah heh ding hiam? Heh ngei lo ding. Mephibosheth tungah lungdam mana thupha bawl hi lo hi. A pa tungah thuciamna hangah a lungkimna hang a bawl hi. Tuni eite khempeuh in zong Pasian hong hehpihna hanga gupna i ngahna, Pasian hong hehpihna hanga khantohna le cihtheihna i ngahna khempeuh Jesu Khazih hang ahi hi. Halleluiah. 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 Khut bengin khatvei tawh Jesu pahtawina pia ziahziah dih ni. Praise Him. Tuni Mephibosheth tawh a kibang eite hiam? Pasian lungdam nadingin i sep zawh, i sep theih khat beek om lo hi. Pumzawpa tawh kibang hiam? Tuni ciang dong a hoih pen sem zo lo hanga, i sep sunsun ni nangawn zong i sepna hoihte sanga a siazaw khat tawh behlap mawk hiam? Ni khat sunsun biakinn na pai baih penpen ni, hong pai baih lo teng phunsan cina, gensia cina, na lungtang sungah amau teng hencip in a ko gawp mawk na hih manin, tua ni-a na bawl thupha sanga a siazaw tampi tak suak mawk hi. Tua ahih manin tuni ute naute, Mephibosheth bangin Pasian mainuai-ah kicinna nei lote hi napi hangin, Jonathan hangin hehpihna a ngah mah bangin, singlamteh tungah eite a tang dingah hong kikhai Jesu Khazih hangin hih hehpihna a ngahte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni Pasian in nang le kei hong hehpih hi, Jesu Khazih hangin. Paul in hih thu limtak tel ahih manin, tua singlamteh tungah a kikhai Jesu hehpihna lo buang ka kisak theih nang om lo hi, ci hi. Tua hehpihna a sangnu a sangpa in manpha lua mahmah ahih manin, aman a nuntakna sungah tua hehpihnate palkhiasak hi. Tu laitakin khamtungah khua vot lua mahmah ahih manin vuk bang khal mawk hi. Tui bang khal hi. Mi khat Khalkha va paito inla zingsang nai 5 in kisilsak in. Kuaman na thu mang lo ding hi. Nang hong it lo hi lo hi. Nang nangawn kisil ngam lo ding na hih takteh kuan hong mang zo mawk ding hiam? Ahi zongin na thu hong man kei leh heh kenla, a manpha mahmah, puan hoih mahmah khat tua pa pia in. Zing tungin pia lecin sawl kul vet loin hong kisil pah phengpheng ding hi. Bang hang hiam cih leh aman puan thak silh ding ahih man ahi hi. Bangin amah thahatsak hiam? A lungdamna in thahatsak hi. Eite hong thahatsak tua hehpihna ahi hi. Halleluiah. Eite hong citaksak zong tua hehpihna ahi hi. Eite hong siangthosak zong tua hehpihna mah ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tunin tua hehpihna sungah i khantoh ciat ding Topa Pasian in hong deihsak hi. Timote nihna a lian 2 a neu 1na ah, ka ta aw, nang na hih leh Jesu Khrist sanga nangah hehpihna ah thahat in, ci hi. Hih Lai Siangtho i a deihna taktak pen hehpihna ah thahat in a cih ciang, hehpihna ah kip in, ahih kei leh tua hehpihna pen metbawl in a ci hi. Na thanem mana na tuahkhak haksatna, na sianzawh loh mana na ngah dan khempeuh, na hoihzawh loh mana hamsiatna na ngahte khempeuh hehpihna tawh khengkhia inla, tua hehpihna metbawl in. Na zawnna hauhna tawh laih in a ci ahi ve. Na beidonna cihtheihna tawh laih in, tua hehpihna beel in a ci ahi. Amen. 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 Tua ahih manin Pasian hehpihna in huam zawh loh nei lo hi. Bangmah sem zo kei ta leh aman a sabuai-ah an a neksak ngamna pen John. Amen. Amen. Pasian hong hehpihna thupha kei tung hong tun theihna, ka kilawm lopi hong deihna bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Halleluiah. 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 Hih zah hehpihna ka tung hong tun theihna thei zo keng. Bang hang hiam? Kei la hoih zo lo ing a, thalawh zo lo ing a, ahi zongin a thalawh zote neih sangah a hoih zaw. Maisakna le telsiamna ka ngahna a hang bang hiam? Ama lampang pan a ngaihsut ciang ngaihsun zo lo hi. Ahi zongin ka tel khat om hi, ka uppa ka thei hi ci hi. Kei hong gumpa Jesu hang hi ci a man tel ahih manin la phuak hi. Tuni takin zong nang hong khangtosak kik ding, nang hong thahatsak kik ding, na nuntakna le na tangthu hong laih kik ding pen dan hi lo, thukham hi lo, hehpihna hi. Lawhsampa panin hong lawhcingsak ding zong Topa in na tungah a koih thusiamna ahi. Tua in tuni na nuntakna le na khanggui hong tonpih ding hi. Tuni pen hehpihna kong Topa in nang a ding a hon ni hi. I Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. I omna panin i vekpi in dingto ni in ah. Ute naute, i vekpi in dingto ni.